Good evening, Excellencies, Ambassador for Peace, leaders, our beloved members. Good evening. So I'm បាទ Patty. សូមជំរាបសួរអាយដាមស្រាចារ្យលោកស្រីបងប្អូនប្រុសស្រីបងប្អូនជាទីស្រឡាញ់ So I would like to share today about freedom and responsibility. ថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមនិយាយទាក់ទងទៅនឹងសេរីភាពហើយនឹងទំនួលខុសត្រូវ Yes, my title is Can you enjoy freedom freely? ចំណងជើងនៅថ្ងៃនេះគឺតើអ្នកអាចរីករាយជាមួយនឹងសេរីភាពរបស់អ្នកដោយសេរីដែរឬទេ There are many misunderstandings about freedom. Therefore, I would like to make question. Let's think together. What is ចឹង really? មាននៅទស្សនៈផ្សេងៗយល់ដឹងអំពីសេរីភាពហ្នឹងចឹងដូច្នេះហើយបានជាខ្ញុំលើកនៅប្រធានបទនេះឡើង So we have the issues about the freedom. There are many freedom nowadays. So ចឹងយើងមាននៅបញ្ហាតាក់ទងទៅនឹងសេរីភាពហ្នឹងចឹងគឺវាមាននៅរឿងរ៉ាវជាច្រើនតាក់ទងទៅនឹងសេរីភាពហ្នឹង So I want to ask, please think about, can we decide as adults by ourselves whether we marry or not and live as a single? ចឹងសំណួរសួរថាតើយើងអាចសម្រេចបានដោយខ្លួនយើងថាតើយើងគួរតែរៀបការឬក៏មិនរៀបការឬក៏រស់នៅជាលក្ខណៈបុគ្គលខ្លួនឯង single នឹងរហូតឬយ៉ាងណា Because nowadays, many young people don't want to marry, especially developed nation. ចឹងបច្ចុប្បន្នយើងមើលឃើញថាបុគ្គលវ័យក្មេងជាច្រើនគាត់អត់ចង់រៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍នោះទេពិសេសគឺប្រទេសដែលកំពុងអភិវឌ្ឍ And then another question, can a couple decide whether they have a child or not? ហើយសំណួរមួយទៀតសួរថាតើដៃគូស្វាមីភរិយានេះហង unmute ផងហង unmute សំទោសចឹងសំណួរសួរថាសំណួរទី2គឺសួរថាតើដៃគូស្វាមីភរិយានេះអាចសម្រេចចិត្តថាតើពួកគេគួរតែមានកូនឬក៏អត់ So when the people become more rich, more material, tendency is they don't want to have many children, just one or two. ជាមនុស្សជាច្រើននៅពេលដែលគាត់ចាប់ផ្ដើមមានទ្រព្យសម្បត្តិទៅគាត់អត់ចង់មានកូនច្រើននោះទេពីច្រើនគាត់ចង់បានតែមួយឬក៏ពីរតែប៉ុណ្ណឹង Can people have sexual relationship among consenting adults? សំណួរមួយទៀតសួរថាតើមនុស្សអាចមាននៅទំនាក់ទំនងសម្ព័ន្ធភាពផ្លូវភេទក្នុងចំណោមភាពជាយុវជនរបស់ខ្លួនដែរឬទេ So this means, adults more than 20 years old and both sides, when they agree, man and women agree, then can they have the sexual relationship? ចឹងភាពពេញវ័យអាយុដែលលើសពី20ឆ្នាំហ្នឹងតើនៅពេលដែលពួកគេព្រមព្រៀងគ្នាថាគួរតែមាននៅទំនាក់ទំនងផ្លូវភេទជាមួយគ្នាតើពួកគេអាចមានដែរឬទេ And then as you can see in the pictures nowadays, many people also want to be own way to live as a lesbian, gay, or bisexual, transgender, intersexual. So many freedom, and then even the people, in the picture, they have the demonstration. They want to have the rights in even the UN. They want
acknowledge, this kind of lesbian, gay is also free to choose. So this kind of, this is especially developed nations, Australia, Europe, and America, very strong. And then I really worry about, this kind of influence is coming to Cambodia. ជាដូចយើងមើលឃើញរូបភាពហ្នឹងគឺជារូបភាពនៃក្រុមគេហៅថាអ្នកដែលនិយមភេទស្រឡាញ់ដូចគ្នាអ្នកមានគេហៅ gay ឬក៏អ្នកដែលកែភេទអីជាដើមហ្នឹងពួកគាត់បានរៀបចំថាជាចលនាមួយទាមទារសម្បីតែទាមទារនឹងអង្គការសហប្រជាជាតិដើម្បីមាននៅសេរីភាពក្នុងការធ្វើបែបហ្នឹង ហើយពិសេសគឺប្រទេសដែលកំពុងអភិវឌ្ឍដូចជាអូស្ត្រាលីអឺរ៉ុបនៅសហរដ្ឋអាមេរិកជាដើមហើយខ្ញុំពិតជាមានការព្រួយបារម្ភថាតើចលនាបែបហ្នឹងអាចចូលមកប្រទេសកម្ពុជាឬក៏យ៉ាងណា In order to have the clear understanding, I would like to introduce universal principle. ចឹងដើម្បីយល់ឲ្យកាន់តែច្បាស់ខ្ញុំសូមបញ្យល់អំពីអត្ថន័យតាមទស្សនៈនៃគោលការណ៍សកល So universal principle means universal, so beyond the time and the space, age. This should be truth. This is the meaning. គោលការណ៍សកលគឺមានន័យថាវាជាសកលវាទៅហួសពី ពេលកាលនិងលំហទៅហួសពីអ្វីសពបែបយ៉ាង So this was found by Father Moon. ហើយនេះគឺជាគោលការណ៍ដែលបង្កើតឡើងដោយលោកឪពុក Moon. So there are three definitions. There is number one. There is no freedom outside the principle. ចឹងអត្ថន័យនោះគឺមាន3គឺទី1គឺថាគ្មានសេរីភាពណាដែលគ្មាននៅគោលការណ៍នោះទេ So principle means like a rule. គោលការណ៍គឺដូចជាច្បាប់អញ្ចឹង So we are human being. Our mind is actually our original mind or conscience want to follow the rule, principle. ចឹងយើងគឺជាមនុស្សជាតិគឺយើងចង់ដើរតាមនៅច្បាប់ដើរតាមនៅគោលការណ៍ So our mind will be happy when we have the free will, and then following the free will, when we can use our body freely, free action, then this freedom is perfect. ចឹងចិត្តរបស់យើងគឺតែងតែចង់បាននៅសេរីភាពហើយសេរីភាពនោះវាកើតចេញពីឆន្ទការមាននៅឆន្ទៈដោយសេរីហើយបន្តមកគឺយើងអាចធ្វើសកម្មភាពដោយសេរីនោះហើយគឺជាគោលការណ៍ដែលពិតប្រាកដ So for example the train has the destination, the purpose, the way this train have to go. When this train can follow the rail, this is the setup, this rail, and then a train can reach the destination. ចឹងរថភ្លើងនឹងអាចទៅដល់ទិសដៅដែលកំណត់ថាទៅកន្លែងណានៅពេលដែលរថភ្លើងហ្នឹងគឺរត់ទៅតាមផ្លូវរបស់រថភ្លើង So if something happened and then out of the rail, outside of the rail, this train cannot move, and then even the accident, somebody died. ប៉ុន្តែបើសិនជាវាកើតឡើងដោយរថភ្លើងនោះវារត់ខុសនឹងផ្លូវរថភ្លើងអញ្ចឹងវានឹងអាចនៅបង្កើតនៅបញ្ហាវាអាចគ្រោះថ្នាក់សូម្បីតែបង្កនៅគ្រោះថ្នាក់ផងដែរ Another example is now in Phnom Penh there are many cars ហើយរឿងមួយទៀតនៅភ្នំពេញឥឡូវយើងមានឡានច្រើន So without following the traffic rule, many cars want to, without following the rule, then they're stuck, and then some accident. So
បើមិនដើរតាបើមិនគោរពច្បាប់ចរាចរណ៍នោះទេគឺវាអាចបង្កនៅអាចកកស្ទះចរាចរណ៍ហើយក៏វាអាចបង្កនៅគ្រោះថ្នាក់ផងដែរ When we can follow the rule, then we can more freely, safely drive. But if the people don't follow the rule as they want, I want to go first, I want to go first, not respecting the rule and others, there will be problem, accident, injured. ចឹងបើសិនជានរណាដែលគោរពច្បាប់គឺប្រកាសណាគាត់នឹងអាចការពារនៅជីវិតរបស់គាត់ប៉ុន្តែបើសិនជានរណាដែលមិនគោរពច្បាប់ចរាចរណ៍នោះទេចឹងវាអាចនឹងបង្កដល់គ្រោះថ្នាក់ជីវិតរបស់គាត់ Original freedom is or original human being who don't have any sin, their mind follow free, but this mind is always want to follow goodness principle. Goodness means principle word. So original good person can also use the body in a right way, good action, so that this person is good, and then this person is a person of the principle. ជាមនុស្សដំបូងមកគឺអាចនិយាយបានថាជាមនុស្សដែលគ្មាននៅអំពើបាបគឺមាននៅចិត្តដែលពោពេញទៅដោយឆន្ទៈសេរីហើយនៅពេលដែលគាត់មាននៅឆន្ទៈសេរីនេះហើយគាត់អាចធ្វើសកម្មភាពដោយសេរីអញ្ចឹងយើងអាចនិយាយបានថាបុគ្គលនោះហើយគឺជាបុគ្គលដែលគោរពទៅតាមគោលការណ៍ Original person the always thinking is the own parents. We call our original parents heavenly parents. ចឹងមនុស្សដំបូងគឺតែងតែគិតអំពីឪពុកម្ដាយរបស់ខ្លួនអញ្ចឹងយើងហៅឪពុកម្ដាយនោះថាជាឪពុកម្ដាយឋានសួគ៌ So when the parents and children have the good relationship, children is always happy to make parents happy. ចឹងនៅពេលដែលកូនមាននឹងទំនាក់ទំនងជាមួយនឹងឪពុកម្ដាយគឺកូនតែងតែចង់បង្កើតនៅសេចក្តីរីករាយទៅដល់ឪពុកម្ដាយ So when the child do good things to help others or study well without order from the parents by their own will and then make effort free action, then this make the parents very happy. ជានៅពេលណាដែលកូនជួយចេះជួយអ្នកដទៃជួយអ្នកដទៃអាសាអ្នកដទៃដោយមិនបានបង្គាប់បញ្ជាពីឪពុកម្ដាយអញ្ចឹងឪពុកម្ដាយពិតជារំភើបខ្លាំងណាស់នៅពេលដែលឃើញនៅសកម្មភាពរបស់កូនបែបនេះ So next, there is no freedom without responsibility. បន្ទាប់គឺថាគ្មានសេរីភាពណាដែលមិនមាននៅទំនួលខុសត្រូវនោះទេ Actually, freedom is given in order to fulfill the responsibility to become perfect person. ជាងសេរីភាពគឺផ្ដល់ឲ្យដើម្បីបំពេញនៅទំនួលខុសត្រូវហើយដើម្បីឲ្យคล้ายទៅជាបុគ្គលសុក្រឹត So everyone want to become good person. Everyone have the desire to become number one. ជាងគ្រប់គ្នាសុទ្ធតែចង់คล้ายទៅជាមនុស្សល្អសុទ្ធតែចង់คล้ายទៅជាអ្នកដែលលេខ1 This is everybody has this desire. This means this desire is given from heavenly parents. ជាងមនុស្សគ្រប់រូបសុទ្ធតែមាននៅបំណងប្រាថ្នាបែបនេះហើយបំណងប្រាថ្នានេះគឺត្រូវបានផ្ដល់ដោយឪពុកម្ដាយឋានសួគ៌ But heavenly parents did not make us robot, give us the freedom, free will. Otherwise, without free will, if we are just like a robot, automatically like a computer, everything the result is already set up, decided, then heavenly parents cannot get any joy. ឪពុកម្ដាយឋានសួគ៌ក៏មិនបានបង្កើតយើងដូចជា
មនុស្សយន្តដែរដែលទ្រង់បានបង្កើតយើងដោយមាននៅឆន្ទៈសេរីដែលយើងអាចអនុវត្តទៅតាមគោលការណ៍ហើយបើសិនជាបង្កើតដូចជាមនុស្សយន្តមានន័យថាវាត្រូវបានបញ្ជាដូចជាមនុស្សយន្តអញ្ចឹងប្រើតេឡេបញ្ជា So to become perfect person is one of our purpose of life. ជាងដើម្បីខ្លាចគោលបំណងខ្លាយទៅជាបុគ្គលសុក្រិតគឺជាគោលបំណងនៃជីវិតរបស់យើង Number 3, there is no freedom without accomplishment. ចំណុចទី3គឺថាគ្មានសេរីភាពណាដែលមិនមាននៅការសម្រេចបាននោះទេ Yeah, I was very surprised to know this explanation when I learned about the principle. ខ្ញុំពិតជាមានការរំភើបយ៉ាងខ្លាំងនៅពេលដែលទទួលបាននៅការសិក្សាតាក់ទងទៅនឹងចំណុចនេះអំពីគោលការណ៍ទៀត We have the freedom, in order to bring the result. យើងមានសេរីភាពគឺថាដើម្បីនាំមកនៅលទ្ធផល What kind of result we have to bring? តើលទ្ធផលអ្វីដែលយើងត្រូវនាំមកនោះ Well, this, result means we have to be the perfect good person, mind and body completely unite in order to fulfill the goodness. ជាលទ្ធផលដែលយើងគួរតែនាំមកគឺคล้ายទៅជាបុគ្គលល្អឥតខ្ចោះដែលចិត្តនិងរាងកាយរួមគ្នាតែមួយ So when people just use the freedom but without the result, good result, then this is a misuse the freedom or just self-indulgence. បើសិនជាមនុស្សប្រើសេរីភាពដោយមិនបាននាំនៅលទ្ធផលឬក៏នាំមកនៅលទ្ធផលអាក្រក់នោះមានន័យថាយើងកំពុងតែប្រើប្រាស់នៅសេរីភាពខុស So unfortunately we are not original person, not original human being. ជាអកុសលយើងមិនមែនជាមនុស្សដំបូងយើងទាំងអស់គ្នាមិនមែនជាមនុស្សដែលដំបូង Yeah, if we are the original good person, then we know our value, our purpose, and what is the purpose of our life. But unfortunately, we don't know. We did not know without this universal principle. បើសិនជាយើងជាមនុស្សល្អដំបូងមានន័យថាយើងអាចដឹងអំពីគោលបំណងជីវិតរបស់យើងគោលការណ៍នៃសេចក្តីល្អទាំងឡាយប៉ុន្តែយើងមិនបានដឹងនោះទេ So in the Bible, first human ancestor named Adam and Eve, and then there is a story how they fell. They separate from heavenly parents. នៅក្នុងគម្ពីរ Bible គឺមានបុគ្គលពីររូបដែលជាមនុស្សដំបូងនោះគឺឈ្មោះអាដាមហើយនិងអេវ៉ាប៉ុន្តែដោយសារតែពួកគេមាននៅការមាននៅអំពើបាបហើយពួកគេក៏ត្រូវបានផ្ដាច់ចេញពីឪពុកម្ដាយឋានសួគ៌ So because heavenly parents want to see his children to become perfect by their own free will and free action, so he cannot control. He is always giving love, but this is depends on their decision. ពុកម្ដាយឋានសួគ៌ពិតជាចង់ឲ្យបុត្រាបុត្រីរបស់ខ្លួនទ្រង់នឹងជាคล้ายទៅជាបុគ្គលសុក្រិតតាមរយៈឆន្ទៈសេរីនិងសកម្មភាពសេរីរបស់ពួកគេដោយផ្ដល់នៅសេចក្តីស្រឡាញ់ពិតទៅកាន់ពួកគេ The heavenly parents gave us the original mind or conscience, so everybody knows, basic good things. To love is good, to kill the people is not good. No need to learn extra, but everybody knows. This we call the original mind. When we follow the original mind, actually
we cannot do. We don't do any evil thing. ពុកម្ដាយឋានសួគ៌បានផ្ដល់ឲ្យយើងនៅចិត្តដើមនៅវិចារណញ្ញាណអញ្ចឹងហើយបានជាយើងនៅពេលដែលយើងធ្វើអ្វីមួយមិនល្អឬក៏ធ្វើអ្វីដែលល្អយើងវិចារណញ្ញាណរបស់យើងគឺរំលឹកយើងថានោះល្អនោះមិនល្អអញ្ចឹងនេះហើយគឺជាអ្វីដែលពុកម្ដាយឋានសួគ៌បានផ្ដល់ឲ្យ But unfortunately, our first ancestor, Eve, women, was how can I say? She did misused by love. This love is not true love, self-centered love. And then love power, even this is immature, but love power is stronger than the rule, stronger than the principle. So when she followed the, own way, she felt, her original mind felt something comfortable. She felt something not sure feeling. She felt afraid something. ជាអកុសលស្ត្រីដំបងឈ្មោះអេវ៉ាហ្នឹងគឺបានមាននៅកំហុសឆ្គងដោយការមាននៅសម្ព័ន្ធភាពខុសសិលធម៌ដែលវាដែលយើងដឹងហើយថាសេចក្តីស្រឡាញ់វាធំជាងគោលការណ៍វាធំជាងច្បាប់ទៀតដូច្នេះហើយបានជាគាត់មាននៅកំហុសឆ្គងទាក់ទងទៅនឹងការសេចក្តីស្រឡាញ់ខុសសិលធម៌នោះហើយ So we can through our own experience when we grow up 13-14 years old then our interest is not strong not from the parents to the opposite sex. So others says when we grow up 13-14, everybody, if they are normal people, interested in opposite sex. ចឹងមនុស្សទូទៅនៅពេលដែលគាត់ចាប់ផ្ដើមមានអាយុ13ឆ្នាំឡើងទៅគឺគាត់ចាប់ផ្ដើមមានអារម្មណ៍នៅទំនាក់ទំនងភាពផ្ទុយគ្នាហ្នឹង Because this is also the important growing step. Because human beings have to become perfect means in love. It is a process to have the interest. This is actually normal. ពីព្រោះថាមនុស្សគឺត្រូវតែសក្រិតតាមរយៈការឆ្លងកាត់នៅសេចក្តីស្រឡាញ់អញ្ចឹងបទពិសោធន៍អារម្មណ៍បែបហ្នឹងគឺវាជារឿងធម្មតា But at that time, most important thing is actually as a children have to always respect and love the parents. ប៉ុន្តែនៅពេលនោះគឺថាជាកូនប្រុសស្រីគឺត្រូវតែគោរពបង្គាប់ឬជាដើរតាមនៅពាក្យបន្ទូលរបស់ឪពុកម្ដាយ So even the more outside opposite sex boy and the girl looks wonderful, attractive, they have to young people or others should not just follow their feeling. ទោះបីជាអារម្មណ៍ភេទផ្ទុយគ្នាមើលទៅគ្នាមាននៅការតាក់ទាញបណ្ណាក៏ដោយប៉ុន្តែត្រូវតែមាននៅការគ្រប់គ្រងនៅអារម្មណ៍របស់ខ្លួន But because of our ancestors could not overcome this temptation, so therefore we as a descendants became ignorant, and since then we don't know the purpose and the value of our life. ដោយសារតែបុព្វបុរសរបស់យើងមាននៅកំហុសឆ្គងបែបនេះហើយបានជាយើងដែលជាកូនចៅជំនាន់ក្រោយនេះគឺមិនបានយល់ដឹងនៅបញ្ហាផ្សេងៗទាំងអស់ហ្នឹង But heavenly parents are parents, unchanging, absolute, eternal good parents always wish return the fallen people come back to him. ប៉ុន្តែឪពុកម្ដាយឋានសួគ៌ដែលជាឪពុកម្ដាយដែលមិនមាននៅការផ្លាស់ប្ដូរអមតៈតែមួយ
នេះគឺមិនគឺតែងតែមាននៅបំណងនាំនៅបត្រាបត្រីរបស់ទ្រង់ទៅកាន់ទៅត្រឡប់ទៅកាន់ទ្រង់វិញ His method, he cannot just push us. So he give us the freedom and they give the truth. And then by practicing principle love, this means our love toward the parents must be absolute stronger than any love. ចឹងទ្រង់មិនបានមាននៅបទបញ្ជាអីមកកាន់យើងទេប៉ុន្តែទ្រង់បានផ្ដល់នៅសេរីភាពនិងសច្ចភាពដោយការអនុវត្តនៅសេចក្តីស្រឡាញ់ពិតដែលសេចក្តីស្រឡាញ់ពិតនេះវាត្រូវតែខ្លាំងក្លាជាងសេចក្តីស្រឡាញ់ធម្មតា So again I will ask a question, you know. ម្ដងទៀតខ្ញុំនឹងសួរនៅសំណួរ So how do you think now after learning about freedom, principle way freedom, can we decide as an adult by ourselves whether we marry or not, or single life all the time? ជាបន្ទាប់ពីយើងសិក្សាអំពីគោលការណ៍នៃសេរីភាពរួចមកតើយើងអាចសម្រេចបានតែយើងសម្រេចថាបុគ្គលពេញវ័យហ្នឹងគឺត្រូវតែរៀបការឬក៏មិនរៀបការឬក៏រស់នៅតែម្នាក់ឯង So can young people have the sexual relationship because they agree as a adults without getting any consultation from the parents secretly? Can they have the sexual relationship? តើយុវជនពេញវ័យនេះតើគាត់អាចមាននៅទំនាក់ទំនងផ្លូវភេទជាមួយគ្នាបានដែរឬទេដោយមិនមាននៅការអនុញ្ញាតពីឪពុកម្ដាយនោះ Also nowadays really many lesbian and homosexual, and then they have actually very much influence because especially in America these people are quite smart and they are rich, so they have also strong influence in the American politics. ហើយបច្ចុប្បន្នយើងអាចនិយាយបានថានៅសហរដ្ឋអាមេរិកគឺមាននៅយុវជនដែលស្រឡាញ់ភេទដូចគ្នាឬក៏ជាមនុស្សកែភេទហ្នឹងផ្ទុយជាដើមហ្នឹងគាត់មាននៅឥទ្ធិពលយ៉ាងខ្លាំងក្លានៅសហរដ្ឋអាមេរិក But our answer is all these questions answer is absolutely no. I cannot hear. អូសំទោសចម្លើយគឺថាវាមិនអាចនោះទេ So because we are not born by ourselves, we are the resulting being. We cannot decide by ourselves. This fundamental thing. ពីព្រោះថាយើងមិនមែនកើតដោយខ្លួនឯងនោះទេគឺយើងគឺជាលទ្ធផលនៃការបង្កើតដូច្នេះយើងមិនអាចសម្រេចដោយខ្លួនឯងបាននោះទេ Yeah. So we are born as children of God out of his love from his parental love. យើងកើតមកជាបុត្រាបុត្រីរបស់ឪពុកម្ដាយឋានសួគ៌ដោយសេចក្តីស្រឡាញ់របស់ឪពុកម្ដាយឋានសួគ៌ Yeah. So God is our creator. We call heavenly parents who give us life with clear purpose. ឪពុកម្ដាយឋានសួគ៌គឺជាអ្នកបង្កើតយើងដែលបានផ្ដល់នៅជីវិតដល់យើងផ្ដល់នៅគោលបំណងច្បាស់លាស់ដល់យើង So this purpose is to multiply goodness through fulfilling three blessings so that humanity, nature, and God can be healthy and happy. គោលបំណងនោះគឺពង្រីកនៅសេចក្តីល្អតាមរយៈការសម្រេចបាននៅប្រសិទ្ធផលទាំង3ដែលមនុស្សជាតិនិងធម្មជាតិហើយនឹងព្រះអាចមាននៅ
សុខុមាលភាពនិងសេចក្តីរីករាយ So our responsibility is to fulfill three blessings and create lasting happiness and peace. គោលបំណងរបស់ទំនួលខុសត្រូវរបស់យើងគឺសម្រេចឲ្យបាននៅប្រសិទ្ធពរជ័យទាំង3ហើយនឹងការបង្កើតនៅសេចក្តីរីករាយនិងសន្តិភាពជាអមតៈ By using the free will and free action. ដោយការអនុវត្តនៅសេរីភាពឆន្ទៈសេរីនិងសកម្មភាពសេរី So meaning three blessing means the first blessing is to become perfect person. ប្រសិទ្ធពរជ័យទាំង3គឺទី1គឺប្រសិទ្ធពរជ័យคล้ายទៅជាបុគ្គលសុក្រិត Perfect means can fully understand the parents, heavenly parents' heart, and then use the body absolutely, to multiply the goodness. សុក្រិតភាពបុគ្គលគឺមានន័យថាទឹកចិត្តរបស់យើងគឺយល់អំពីទឹកចិត្តរបស់ឪពុកម្ដាយឋានសួគ៌ហើយប្រើប្រាស់នៅរាងកាយរបស់យើងដើម្បីពង្រីកនៅសេចក្តីល្អ So originally this kind of perfect mature person only should marry to multiply with also perfect individual perfect women. បុគ្គលសុក្រិតនេះគួរតែពង្រីកខ្លួនតាមរយៈការរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍ជាមួយនឹងបុគ្គលសុក្រិតមួយផ្សេងទៀតជាភរិយាឬក៏ស្វាមី Heavenly parents can be happy and proud when his children become mature, responsible to have own children and they raise the children also good citizen and then create the contribution for the good nation and contribution for the ideal world. ឪពុកម្ដាយឋានសួគ៌នឹងមាននៅមោទនភាពនិងសេចក្តីរីករាយនៅពេលដែលបុត្រាបុត្រីរបស់ទ្រង់អាចពង្រីកនៅកូនដែលមានជាកូនដែលល្អហើយអាចពង្រីកខ្លាយទៅជាគ្រួសារឧត្តមហើយបន្តបន្ទាប់ជាសហគមន៍ឧត្តមសង្គមឧត្តមប្រទេសជាតិឬជាពិភពលោកឧត្តម Such a family also should be able to create the beautiful environment using the all material. I mean the nature, animals and the plants and everything with love and technique. គ្រួសារបែបនេះក៏ត្រូវតែគ្រប់គ្រងនៅអ្វីសពបែបយ៉ាងដោយសេចក្តីស្រឡាញ់ដោយសេចក្តីល្អ So what is the key to fulfill these three blessings? អ្វីទៅគឺជាគន្លឹះដើម្បីសម្រេចបាននៅពរជ័យទាំង3នេះ So everybody actually agrees three blessings are wonderful, to create a beautiful world. Everybody should become good person. But why we could not fulfill so far? Everybody want to be a good person and then successful in the family and then, create the wonderful communities. But why so far we could not fulfill this one? គ្រប់គ្នាសិតតែដឹងថាពរជ័យទាំង3នេះគឺវាសំខាន់ដែលយើងអាចគ្រប់គ្រងនៅមជ្ឈដ្ឋានប្រកបដោយសេចក្តីល្អជាបុគ្គលល្អគ្រួសារគំរូប៉ុន្តែជាយូរលង់ណាស់មកហើយដែលយើងមិនអាចសម្រេចនៅពរជ័យទាំង3នេះថាហេតុអ្វីបានជាយើងមិនអាចសម្រេចនៅពរទាំង3នេះ The answer is this one. ចម្លើយគឺមួយនេះ Chinese letter has a very meaningful. This picture shows the son carry the old father. អក្សរចិននេះវាមានអត្ថន័យដ៏ស៊ីជម្រៅហើយរូបភាពនេះយើងឃើញថាកូនកំពុងតែអៀវឪពុកចំណាស់ម្នាក់ So this means filial piety. ចឹងអត្ថន័យនេះគឺតកតងទៅនឹង
ភាពជាកូនកតញ្ញូ Yeah. So the key to fulfill the three blessings is to have the heart of filial piety. សរុបមកថាកលឹះដើម្បីសម្រេចបាននៅប្រសិទ្ធពរជ័យទាំង3គឺមាននៅដួងចិត្តនៃភាពជាកូនកតញ្ញូ According to this principle, the Confucius teaching is really emphasize how important, even filial piety means to love the parents more than own child, more than own wife or husband. So this is the standard from the Confucius. ជាការបង្រៀនរបស់ខុងជឺគឺបានលើកឡើងថាកូនគឺត្រូវតែស្រឡាញ់ឪពុកម្ដាយជាងកូនរបស់ខ្លួនជាងប្រពន្ធរបស់ខ្លួនហើយនេះគឺជាដួងចិត្តដែលបានបង្រៀនដោយខុងជឺ But when we can revive this filial piety in Cambodia, then all the young people's problems, sexual problems, the pornography, gambling, and then alcohol. So all these things must be reduced or erased finally. ចឹងបើសិនជាយើងមានដួងចិត្តភាពជាកូនកតញ្ញូនេះគឺរឿងរ៉ាវឬក៏អំពើអបាយមុខទាំងឡាយវានឹងត្រូវបានលុបបំបាត់ពីសង្គមរបស់យើង So because of our physical parents, sometimes they make mistake, even they don't know many things, comparing the nowadays and our parents' generation could not have enough educations. So therefore, wrong thinking, the young people, did not pay enough attention, not respect, and many things. But when we really understand our original parents is a heavenly parents, then our filial pieties, degree, the depth and the highest can be totally, different. ដោយសារតែចំនួនឪពុកម្ដាយរបស់យើងពេលខ្លះគាត់មានការអប់រំតិចហើយពេលខ្លះកូនគាត់មើលទៅឪពុកម្ដាយហើយគាត់ក៏មានទឹកចិត្តដោយមិនបានមានការគោរពទៅឪពុកម្ដាយប៉ុន្តែបើសិនជាយើងយល់ថាយើងជាកូនរបស់ឪពុកម្ដាយឋានសួគ៌នោះទឹកចិត្តភាពជាកូនកតញ្ញូរបស់យើងនោះនឹងកាន់តែមានបន្ថែមទៀតកាន់តែច្រើនថែមទៀត And we are very lucky because we have the model people of the filial piety. ហើយយើងពិតជាមាននៅសំណាងណាស់ដែលយើងមាននៅបុគ្គលជាគំរូនៃភាពជាកូនកតញ្ញូនេះ So this is our founder, Father and Mother Moon. នោះគឺលោកឪពុកម្ដាយមួនរបស់យើងដែលជាស្ថាបនិករបស់អង្គការសហព័ន្ធគ្រួសាររបស់យើង Because their motivation to create the many peace activities is really to liberate heavenly parents suffering lonely heart and then suffering of humanity. ជាងបណ្ដាញសន្តិភាពដែលពួកគាត់បានបង្កើតជាច្រើននេះគឺដើម្បីរំដោះនៅទុក្ខសោករបស់ឪពុកម្ដាយឋានសួគ៌ដូចជាការឈឺចាប់របស់ឪពុកម្ដាយឋានសួគ៌ហ្នឹង Thank you very much for your attention. សូមអរគុណច្រើន